Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Bugün, Lenovo ThinkPad cihazlarının onarımına dair bazı önemli bilgileri paylaşacağız. İlk olarak, gerekli aletleri gözden geçirelim. Onarım için bir tornavida seti, çift taraflı bant, temizlik malzemeleri ve bir antiltatik bilezik gerekecek. Bu aletleri hazırladıktan sonra, cihazımızı açmak için tornavidamızı kullanmalıyız. Cihazın arka kapağındaki vidaları dikkatlice sökülmeliyiz. Vidaları kaybetmemek için onları küçük bir kapta toplamak iyi bir fikirdir. Kapak açıldığında, iç kısımdaki bileşenleri temizlemek önemlidir. Temizlik işlemi için sıkıştırılmış hava kullanabilirsiniz. Laptopunuzun fanı ve soğutma sistemindeki tozları temizlemek, performansı artıracaktır. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alım ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Bu sayede, cihazınızı evinizden alabiliriz ve onarımdan sonra tekrar teslim edebiliriz. Şimdi, donanım bileşenlerine bakalım. Eğer RAM veya depolama biriminde bir sorun varsa, bunları değiştirmek gerekebilir. RAM modüllerini çıkarmak için klipsleri hafifçe itmek yeterlidir. Yeni RAM modüllerini takarken dikkatli olmalıyız, doğru yerleştirildiğinden emin olmalıyız. Depolama birimini değiştirmek istiyorsanız, bağlantı kablolarını dikkatlice çıkarın ve yeni bir SSD veya HDD takın. Cihazın iç kısmında herhangi bir hasar olup olmadığını kontrol etmek de önemlidir. Eğer bir bileşende çatlak veya yanık izleri görüyorsanız, bu bileşenlerin değiştirilmesi gerekecektir. Tamir öncesi fiyat teklifi almayı unutmayın, böylece hangi parçaların değişeceğini önceden öğrenebilirsiniz. Son olarak, tüm bileşenleri tekrar bir araya getirirken dikkatli olmalıyız. Tüm vidaları yerine yerleştirin ve kapağı kapatmadan önce her şeyin doğru çalıştığından emin olun. Cihazınızı açtığınızda, eğer herhangi bir sorunla karşılaşırsanız, telefon yok, seyahat yok diyerek bize ulaşabilirsiniz. Size profesyonel teşhis hizmeti sunarak sorununuzu çözebiliriz. Bu basit adımlarla Lenovo ThinkPad cihazınızı onarıp, performansını artırabilirsiniz. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.